kami marga 10 malate. Molo be hata kata mau lihat buatan dako kami siapa nahasuton. Jako kamu may di bagasan nasniroha. So ngani mahata siya kami buat nahasuton to kamu aman nami perhadado. Ate mau. Baik magundang sobat amat dari bata. Aso usap pahami di bata do amat tabong dari hulia. Mula so hari perakin kita di tangan namin mendapat kamu amat perhadado amat terima taman apa sih kopos selalu kita masuk-masuk. Emat. Ilo tutuh dia munasuh nami. Imam marga 10. Jadi dinarohamo marubahami pangula dunia. Senggiat ma sopan nauli sopan nalinganon tujulan naron. Asih rohani Tuhan. Siatok ma tarapul rohani ima inata natina di torneo purakal dulu. Jadi di bakal mula pingan berbunga-bunga ajar tangan nami. Ima son nanti nopani pada kata. Jale pasar kamu muse ima juhud nama saudara. Saya marah Tuhan sona kami situ kemarkon. Gabe nanti gula surat apa muna. Saya sehat ma ima sudi keluarga bila kami bertalon. Sona tadi situ kemarkon. Babak nama satu nadi gata durga. Poros mahami ima doa muna pangulan duria. Setu gabe nama hamu su nami nama ada. Maju. Bali hamu su nami nama. Isedo mencalo kasa. Mau lihat mamang. Aso si kopu jalo kami tan yang munai pasaton yang materi batai nalaku mama. Bacalo hasa atas tiu-tiu soalnya mata siap kami. Kalau tema jamu sunan, jamu banyak par. Soalnya tadi situ tuh melokon. Tinau buat lihat dia panohatan. Padahal si tiu-tiu las padomo. Disojong-jong dohami nang marah-marangi po para nyopong nami si bulut tua 20 pitu sohe ima na patari dahon sada ni roha boy di hupar sa ulo kami di talo parsarahanon aniya do bagabe tumudalo sita duan ari ni tolo mana marah-marangi do gabe ala takas kami di parang maudang ngolo marsi maulolowan Alania mang parmusin namin. Naik buatun namin ma. Dua nilon namin o di sada ni rohan namin. Aso alu-alu majoto matari bata. Asong iya di bata na jong dito katongan ni ulaw non. Boy martame sorak kaya mamuka ulaw non. Siya na mamuka sa atlas ikopan non. Alu-alu to matari bata. Jadi mau lihat memang permusin namin. Madia dulu ko to matari bata. Ang giya matingkili si paraw ni matari bata. Matjong-jong yung ulaw di bagat sa nastino do namin ang siya di banay. Alu-aluan ma, huwag mataraja. Inata sorry bada. Tarlumuwi ba tumalkan yung hula-hula namin sa luhod. Pumoto kami, nadjong-jong kami hurang berparagi. Apalagi berhula-hula. Alay bulan ni hula-hula namin, inahotalo kami. Jujur lang si Pacquiao, dito katongan ni Parsarabeon. Pacquiao mabulos na pinauli na. Aso kaya mabulos, mamakiro mabulos, hula-hula namin yun. Marino po kami na dahil pumuron na. Alu-aluhon, tumataraja, itato sa ibara.
Lo tujuh dia, lo nomor kali hula namin. Tinggal baik. Maulana ang pagbusin namin. Madia dulu ko tumat naraja, hinata sorry bana. Sok-sok ini sudi ruhuk ni marga ni hula-hula namin. Asok iya marga ni hula-hula namin mabuhat tangi ang ano. Di sudi hula-hula namin on. Di habi na marami tarumumi pamparan ni Kompusire Maylor. Ada yang na dua-dua. Ala marmuna do na huli. Marmuna na tinggal. Anak omma batari dahon Sera lihoa dihamin hamra marangi. Ima napasagarhon parpola niyang ginamion. Paema kudang mulai asa utor-utor labi kan mulai gabi ulah oras. Gabal parang sinabi. Mau dia sama ngadia kami. Sisa dah suruh tu peparin kampung namin. Asoria pang kami dia para orasan. Tupahon niya matari matalaw Barcelona bisa letok karena mayu. Baik kau dah lihat. Asa masih ora asa jahai masih gabi-gabi jahai habi akan awar hawa lagi. Asa masih sabi-sabi yang masih habi. Asa bekal mojo kodam nak ubah tu si uji ba. Yan kita paparan na punta si pulog dua opo puto sohe, sada hasuhutom do. Alay kita batang ma, ang kamang tua. Di alamat taman mabulahan namak, sa paparan niyo puy, pada sa hata.
Sumulo mga amiro, siya pa para napunta na ulam nai. So, naman opa mo, atro nabatong manopa, nga manabi, nabatong manabi, baru pa sa mga munong mangulupi hami, ang ibo, narong liho tao. So, kani materi mo ba, babatuan namin sa para napunta, parte sa Kami ang kinuli namin matututo sa Raja Pande na magkasuhuton ima do ni Roha. Siya ni hita ng Roma, hita ng Manobba, manabinabi, hita na maramaranggi siya po para lao sa bisabiata mga paparang ni Oputta manang marsulubuluban Oputta si Raja Pande paparan na. Jadi bolo pihami Raja di Jolo, amo Raja di Buli ang kinuli namin. Sisa dapat jalur may hita gudang tanalaw manabinabi manang marsulubuluban hita na maramaranggi. Butima dia makamagulani. Gabi oras. Ulupan manabi-nabi kamu. Semua di bar musik namin. Asa buang hamba pada motor namin. Sabi ka mga godang na hubak tusi. Puntero na mandok
nak sudah purung nang puasa sakol jadi padia, nak sudah pasahaton hatani ruhut sibayar sesadia. Mau lepas orang pura paen, na buhay terbaik kami hanggim, na adong di pada ngon-ngon, martangya kita tomat dari bata, aswasim mau tu sira, tonggi tu gula. Martangi kita dari bata, aswanggi di pasal-pasal yang pakai omon, sikat dua si pucuk ni singgurung, nasare gabe dua, na tulu gabe ono mau pakai omon dari kodi, soon panguri pion nami siang hamil hanggim narong di barang mau dangon. Jadi sama ini maju atas ya kami, hanggim narong di barang mau dangon, arah beri kami, odo tapar sauliho di barang mau dangon, mulu sadulu belakana, sadulu do bulungna. Mula sudo amana, sudo buruna. Jara takasto tabereng di olong dia kaburut tahun, do madongan hita namara marangi. Jolo basartai masih bertikan tu burut tahun berita. Asa berna sida tanah tu hita te sori matari hita namara marangi. Marhitei tulungu situ tudo rohanami tinang moru bilang di ula-ula nami. Nakatulang na burju, martuk sono pe haro nami boru bere. Mula manarita pe kadang mutulang unang manarita to dinu. Tungi de pe na boy. Puro ay dikion haroro nami maruduk perajai marga sibulun. Doho akan manangi. Akaraja nami hopat tu akadus ngero hamu nakki. Nunga hamu tulang nai marsi ulubuluban. Iperdikian or hujal hamu jo katulang asaro ham marsoba. Mula tumpe hola tanga marsoba tulang tu aruba muna. Saluhu raja ni ululami. Las maroh manjalohoni. Soni na pagiron nami tu hamuna. Atabi siluan namin itu bona suhun. Baik ma godang na dinggani asal tertera namin sa pasatabi siluan namin itu bona suhun. Sikap baik. Hatani na majuro na doa para si Duri titinda tinoba hodong dari si rumah mulu besongonin na terbaik kami siyan hahagim na rong ni parang mahudangon amat tarebatama na manggohi sa luhut paso-pasuna Matutu. sa masulu sa tuwartean nung asabay ita maritaru sa diarak niyo putas jilo-jilo tuwi sa may ita sa luhut tubang gabihan huwag tu parahorasa Matutu. jadi songonin mata siya kami hahagim na rong ni parang mahudangon tuhamu hasu utong pulog sa paparino puisi nomor 3 marate. Ala neng Roma tulang namin doon si matuan namin o. Baing gulda sombaya so somba kami manomuno-mura dyan tulang nanon. Ikatay.
Marga Malau Las Songonima sekaligus amang barwa deh. Kalau si maju tulang, Olah ala sana Gabi dohami. Sana dohagi gabi dua. gabi na namin, gabi na Bener-bener. mula percaya udah kami Sudah ni dohagi gabi sana. Ala sana doha tanamnya deh. Edo. Dalam namirona kina amang baru arong dohu kami menamar parbuena pirgatini menamar lutu. gabi na namin. Adorang so tau duti huwa tau kami jo hujo kami jo parbuena pirna hubo kami manange gatinya menamar lutu. Gabi na Yang namin. bir tu boru nami boru malau na huda potami na dengan anon. Namaro Terima tuan nilai nami on. Dah hubo kami parbuena pir gatinya menamar lutu. Malotuk soni bina terboi terbok kami. Alai dohonon nami ma hatani na dua-dua. Pir mapoki bahul-bahul pasalongan. Bir mabagdimuna sa luhut na manubak amat tadi bata luju-luju mentong dalan yang babang pomon betul na namin. abang moro-moro tung songonipe perhitian nami roman dapat kamu marhita di parsari matuan nilai nami didong ka tua-tua pusuk ni jabi-jabi tu pusuk ni si parlasuna moro tung songonipe na tupa nabuhi terbuat kami parbuna pir gatinay ka na marludu di parsari matuan nila menyon manubak amat tadi bata gudang madihitayang kombinasuna Atong sahat masulu sahat matu tiga ras. Nunga sahat kami di antaran Nabi Dangon. Di jolo di jauh nama Rapangon. Parantaran nyarak parantaran di Boruon. Marhida di parsari matuan nilai nami. Sahat may talaling mangulu. Sahur mani hagamion. Sahur manang di hahorasa. Sino di nilai nami. Opung ni si Rafael Doli. Naum jumolo pahoras sanam. Lain na burju yang gohami lugo bisa tulangmu marga Malau tumbas sa idok si tutudo rohana alaiho manaw kisah berenami sisuruan ni hami ang katulangmo alay marapat dikina di hari nauli di bulan na rin ganon lao mahobarhat magdapat tutuhamo na di benwa gitsahin tinggal mahami sa luhud na tinggal maakapin ang parmo Panginoon nami lain na burju makorasi ma sahalam bisudi yak kapinorpap mo na tininggal mo di bagasan hahibasan daho telas ni roha asadabot na niluluan jumpang na jinalahan pasu-pasuan nyaman dari peta tuarian kana Panginoon parhitian nami hobar tutuhut ni para dagon di parsari matuang mon lain tuak kapinorpapon daho keluarga na tininggal mo adong udah upatu pahami marhidi ulos sitoro rabdu pita-pita tu amat dari bata asa tutorok na hagamion tutorok na hajolmaon tutorok na kapacarion pas-pasun amat dari bata dipu-dipudian nilai nang jumolo pahoras sana Iba betul na namin. jalan hubain kami negara nulos na gajah parhidian na pita-pita nami tanian tu amat dari bata asa si gajah umur masa luhut na kapinong pernon doa kalai ko saluhun na tinigahon na luwubi ma ibotokku naong tinigahon nilay namin nagjumulo pang orasyon Maulihan di bara namin. molotok sa onibe anon nga buhay terpasahan kami siya kami tulak marga Malau las marohani badan las nang rohani tempo agian mga maso-maso matari batadi sa luhun na akabere nami ibebere nami dohot pahoppo nami dus tahimuna dina pabor hatton na basidung ari-ari ni layon asasonang imana di harajaon di dibata partohap di badua ginjang jala di bagasan dame doha telas meroha parhide memang baru parhide di tania parhide ulos itoro rabu molarongat kana hurang namu di pandohan nami anggo hami tulang muna siap lo hami mabaynak kauliak kedadinggan buli di hami las nang roham dinala rohanami do nang tarulahok kami ulaunon yang koso marhite pasu-pasunya amat dari bata namandongani jalan na mangiring-iring kami asanggiat amat dari bata tontong na mangiring-iring jalan na masuk-masuk adu-adu hojo tu amat tanah martua dari bata laos alu-alu hodamang ma
tua mataraja inatta suribada naliat nalulu ay tumdia annaw nadong nahurang di hatanami nahurang di babainan nami asa totong amat taraja makajari jalan manuturi laos songoni dohot tusahala ni dalehan natolu asa natong na sila manggonggong di pasada rohanami dinamar hula-hula baru alu-aluhan naman namaranami. Manortor mahami hukut lau pasahaton perhitian ni tangiang tu pinopar nila nami naung sarimation ala ni dok na tua-tua marmula do dauli marmulan do dadadingkat mulani hagabiun mulani hadua mulani jolma marstangap asa di dok na tua-tua aik ni tau to bah hadabuan na tu sigura-gura baik damang godang gula-gula las padu matu godang sopa. Asaho pasahat kami ulos serbang, ulos nagajang, ulos mahapal, ulos itoro rabu asang giat on namang ulos ibaran niak kaberen amion dehi beran amion alay de batama anggo namang ulos iton dina bail laguna dalam Yesus kita bersama.
jadi tarsongoni mamang bro siya asa hupasat mi ulos rabu bere nami dohot ibe bere nami sasang ido pahupu nami pinopar nilai nami naung sarima tuon bama musik na marulupulup tondiki yah kana marhaha marangi lumubima akan dari taro pasaragani arong doka kiriman inna rohanami asesun tapa saada teh tong moduti namaloy
hobi pas orang maroham. Iya, pas orang mata orang pikirin be kana sudah bagaimana ngabalum sahina. Tambar sahibe ngabalum made. Kalau pas orang maroham malomahong mga junior na kapino parmo. Langsung nak kabah kabere de kabere nami. Ya. Berjumah kamu lama romahi. Unang alas sorong be baba. Gebeta bejahat tamu to maon. Ikut lebih berjuna mo. Isa manuk ko ni mana be. Isa mamurug ni mana. Hamulut to. Bodoh hamumurug. Alanya ha. Adang mana ko mat murug doi. Datang saya ke sini menyampaikan duka cita dan sangat mendalam dari Buddha Jakarta. Sehat-sehat Buddha. Terus coba tulang. Baik semua tangan, ya kan? Di sini ada kami bawa, dari Solo, mereka dari Kristen, sama dari kira-kira seperti itu, ya. Sekalian saya juga nanti sebentar mau pamit, jadi sehat-sehat dulu ya. Ya. Beri kusen tulang siang mak menon, tanami aka do opu do dia maon, lima hami. Jadi tu beri nami sekangan dong mangoli, sada bisin na lima. Tu langsung mangoli dua, sada metu jadi lima. Tu beri nami na dua naik, boru. Tong masih 5 tu sih. Jadi saya masa jumlah na teh 5 deh. 5. Di soni memang baru pasal memang tu bere nal pop nami di son. Kan baca memang nopar tu sih.
Odopi ima par muting ni ang ginamyon. Awi nang alah bodo sungod yang gipo na sarbison. Naku huduga sungoni nang ritani rohamuna. Jadi sian apa tadi pertama inang amang rohamu balas niade kayo pisude. Mau lihat mainan. Jadi diang gipo pe opong rabal boru inang bupereng. Memang bolo na hasit kita do memang inang sentuh babe. Kenapa orang itu memang inang kasih do. Jadi aku mengidu boy nang ngai cuci kohor berbun, alai bakon bolo ina tinggal raja ni nababaru. Jadi bolo tu pulau ni nang badat, unang di bangka hoko inang habalbun, inang angkira, Boleh. habalbun. Alai boy tangkat, ulang kasing lomu, unang laho kudu-kudan, olo kasih mengadungi, ipatang inang dapper, muli dokon tua, muli si taonon, naik karuni baberengok, unang na di atas, dahil nang dap. ulah kudo alana bersibolo 2 jam. Jadi tupenang tubuni akapariba muhami dison mewakili au madukata. Jadi rasma rohami nang udana molo dipartikianon na turut berduka cita do hita sarutna lumobe mahami aka tubuni paribamu ima naro sia supul dohot nasian putahon lumobi na sian pardumuan. Jadi tung pati sosadian na lupatu pahami sia turut berduka cita nami tu inamuda di son rasman rohani inamuda majalo songoni mahata na pedek pul pasatu inamuda mulai Namar perre do si maduani boru na rosel lipo. Mardo mutusi nangelet na sida tu hami. Dohom tu kita salukna. Mulai suli masa hami sian si maduani boru marga lipong na sel lipong. Dohom na siap ku tahu. Marsoba hami jari 10 pasal pun sada si majujung na uduk. Tuhamu saya lembut na amat taraja nang hinata sori pada. Asai bertikyanom man yang pasal tami. Sian si maduani boru marga lipong na siap toba dohom na siap ku tahu. Bertikyanom pasal do sangat tuhamu terlumobi. Tuhamu na hula-hula na marga sipul. Suak songoni dohom tu amat tanah juten huda. Tuhamang raja pinang silite nang marujung do. Lain namin na burjon. Na dohon nang hutok punguan na marata guru bere do bere na ton. Pagiti siya ni makilalahat do punguani nang moru bilang-bilang ni parkelengon. Siya tong atong ani punguani. Isod do uban na sa ingot jala lungur rohani sa luhna marga na marata na di huton. Moloy tayang nami sa lilingon itiki so marujung do pelaon manang itiki sahik na. Siya totong do hami igan ugas na yumbi martangi asa malum sahik layon jala asa sa igajam yan umum. Alay ko habayenon sa tayo jo kayo ito mau do ate siya pumani. Alay ko habayenon inna amat tabarjamita labi tahini jolmain na tuhat ta do na pasok sakka. Molotong penang marujung layon. Molo pamikrota berbeda doi tu sakka ni Tuhan. Inna rohamnya naingnya jo apala sikop para manda dua marumah tangga asa marujung ni layon. Inna rohana itu soni do. Alay bo habayeno. Ima horotikki nang tinutuhan di bata. Ola ni umur ni layon. Alay molotuk soni bedo dohot dia musa keluarga. Nah tua-tua nama do. Hotang bini-bini, hotang tulus-tulus imana di beribaan.
unang sa na diliro hatta budang do tudos-tudos gimana taidaan ragam tabereng itu namasay Portigom na bedorong di namasay Jakarta molo tabereng do layon songoni namasa na di persalmaton ne buha nakijadian bencana di marhite itu pasurahan namin siya pungan na marata buru bere-bere asal lepas maroham itu macaloho partikyanon di naong sarimatua la namin Maulata na. tadda na dohot tayo maduk di roha siya pungan na marata buru bere-bere siya disuruhat tarwe jalay na rohat kudak kuwa na dohon okuno minal natin alay mo tusoni peto las maroham macaloho ni siya ang karadasan na marata buru bere-bere soni mahata siya pungan na marata buru bere-bere asa sa lipas asa kita Kerja bermaidon masih aku di lapunan. Terlumbu yang kepilupan sudah laktu dengan laktu turna. Apalagi orang nabi bermunat.